la perte de l'agneau. Monsieur le marquis Tancrède de Burol, je vais arriver jadis au bruit de ces cascades, couché sur le gazon qu'Horace avait foulé, à l'ombre des vieilles arcades, où la Sibylle dort sous son temple écroulé. Je l'avais vu tomber dans les grottes profondes, où la flotte antiris se jouait dans ses ondes, comme avec l'écrin blanc d'un coursier des déserts, le vent aime à jouer pendant qu'il fend les airs. Je l'avais vu plus loin sur la mousse écumante, diviser en ruisseaux sa nappe encore fumante, étendre, resserrer ses ondoyants réseaux, jeter sur le gazon le voile errant des eaux, et, comblant le vallon de bruit de poussière, poursuivre au loin sa course en vague de lumière. Mes regards, à ses flots suspendus tout le jour, les cherchaient, les suivaient, les perdaient tour à tour, comme un esprit flottant de pensée en pensée, qui les perd et revient sur leurs traces effacées. Je les voyais monter, rouler, s'évanouir, et de ces flots brillants, j'aimais à m'éblouir. Il me semblait revoir ces longs rayons de gloire, dont la ville éternelle avait ceint sa mémoire. Remonter vers leur source à travers l'âge obscur, et couronner encore les sommets de Tibur. Et quand des flots hurlant dans leurs larges abîmes, mon oreille écoutait les murmures sublimes, ces convulsions, ces voix, ces cris des flots, multipliés cent fois par de roulants échos, il me semblait entendre à travers la distance les secousses, les pas, les voix d'un peuple immense, qui, pareil à ses eaux, mais plus prompt dans son cours, fit du bruit sur ses bords et s'est tué pour toujours. Ô fleuve, lui disais-je, ô toi qui vis les âges, prêter et retirer l'empire à tes rivages, toi dont le nom chanté par un humble affranchi, viens braver, grâce à lui, le temps qu'il a franchi. Toi qui vis sur tes bords les oppresseurs du monde, errer et demander du sommeil à ton onde, Tibulle soupirer les délices du cœur, Scipion dédaigner les faisceaux du lecteur, César fuir son triomphe au fond de tes retraites, Messène mendier de la gloire au poète, Brutus rêver le crime et Caton la vertu. Dans tes cent mille voix, fleuve, que me dis-tu? Portes-tu des sons de l'allure d'Horace, ou la voix de César qui flatte et qui menace, ou le rageux forum d'un peuple de héros, dont la voix des tribuns précipitait les flots, et qui, dans sa fureur montant comme ton onde, trop vaste pour son lit, débordait sur le monde? Hélas, ces bruits d'hiver ont passé sans retour, plus d'armes, de forum, de lyre ni d'amour. Ce n'est qu'une eau qui pleut sur le rocher sonore, ce n'est que toi qui tombes et qui murmure encore. Que dis-je? Ils murmuraient, ils ne murmurent plus. De leur lit desséché, ces flots sont disparus. Et ces rochers pendants, et ces cavernes vides, et ces arbres privés de leurs perles liquides, et la génisse errante, et la biche, et l'oiseau, qui vient sur le rocher chercher sa goutte d'eau, à tant d'événements que l'on évanouit, rendent au vallon muet le murmure et la vie, et dans leur solitude, et dans leur nudité, semblent prendre une voix et dire « Vanité ». Ah, faut-il s'étonner que les empires tombent, que de nos faibles mains les ouvrages succombent, quand ce que la nature avait fait éternel s'altère par degrés et meurt comme un mortel. Dans un fleuve écumant qu'ont vu couler les âges, disparaît tout à coup, laissa nu ses rivages. Un fleuve a disparu, mais ses trônes du jour, ces gigantesques monts crouleront à leur tour. Mais dans ces cieux semés de leur sable splendide, tous ces astres éteints laisseront la nuit vide.
mais cet espace même à la fin périra, et de tout ce qui fut, un jour, rien ne sera. Rien ne sera, Seigneur, mais toi, source des mondes, qui fait briller les feux, qui fait couler les ondes, qui sur l'axe des temps fait circuler les jours, tu seras ce que tu fus toujours. Tous ces astres éteints, ces fleuves qui tarissent, ces sommets écroulés, ces mondes qui périssent, dans l'abîme des temps, ces siècles engloutis, ce temps et cet espace eux-mêmes anéantis, ce pouvoir qui se rit de ses propres ouvrages, à celui qui survit, ce sont autant d'hommages. Et chaque être mortel, par le temps emporté, est un hymne de plus à ton éternité. Italie, Italie, hein, pleure tes collines, où l'histoire du monde est écrite en ruine, où l'Empire, en passant de climat en climat, a gravé plus avant l'empreinte de ses pas, où la gloire, qui prit ton nom pour son emblème, laisse un voile éclatant sur ta nudité même. Voilà le plus parlant de tes sacrés débris. Pleure, un cri de pitié va répondre à tes cris. Terre que consacra l'Empire et l'infortune, source des nations, reine, mère commune, tu n'es pas seulement chère aux nobles enfants que ta verte vieillesse a porté dans ses flancs. Tes ennemis même enviés et chéris, tout ce qui naît, grand ton ombre et la patrie. Et l'esprit inquiet qui, dans l'Antiquité, remonte vers la gloire et vers la liberté. Et l'esprit résigné qu'un jour plus pur inonde, qui, dédaignant ces dieux qu'adore en vain le monde, plus loin, plus haut encore, cherche un unique autel pour le Dieu véritable, unique, universel. Le cœur plein, tous les deux, d'une tendresse amère, t'adore dans ta poudre et te disent « Ma mère ». Le vent, en ravissant tes os à ton cercueil, semble outrager la gloire et profaner le deuil. Chaque monument couvre le socle de Rome, on croit voir s'exhaler les mânes d'un grand homme. Et dans ce temple immense, où le dieu du chrétien règne sur les débris du Jupiter païen, tout mortel en entre en prie, et sans mieux encore, que ton temple appartient à tout ce qui l'adore. Sur tes monts glorieux, chaque arbre qui périt, chaque rocher miné, chaque urne qui tarit, chaque fleur que le soc brille sur une tombe, de tes sacrés débris, chaque pierre qui tombe, au cœur des nations retentissent longtemps, comme un coup plus hardi de l'âge du temps. Et tout ce qui flétrit ta majesté suprême semble, en te dégradant, nous dégrader nous-mêmes. Le malheur pour toi seul a doublé le respect. Ton cœur s'ouvre à ton nom, ton œil à ton aspect. Ton soleil, trop brillant pour une humble paupière, semble épancher sur toi la gloire et la lumière, et la voile qui vient de sillonner tes mers, quand tes grands horizons se montrent dans les airs, sensible et frémissante à ces grandes images, s'abaisse d'elle-même en touchant tes rivages. Ah, garde-nous longtemps, veuve des nations, garde au pieux respect des générations ces titres mutilés de la grandeur de l'homme qu'on retrouve à tes pieds dans la cendre de Rome. Respecte tout de toi, jusqu'à tes lambeaux, ne porte point vie à des destins plus beaux, mais, semblable à César à son heure suprême, qui du manteau sanglant s'enveloppa lui-même, quel que soit le destin que couvre l'avenir, terre, enveloppe-toi de ton grand souvenir. Que t'importe où s'en vont l'Empire et la victoire, il n'est point d'avenir égal à ta mémoire.